subitino Zhu Xueli fare il prelengo. Hola, Madeno, kai ĉiuj esperantistoj. Mi nomiĝas Zhu Xueli kaj mia esperanta nomo estas Ĉelia. Mi nun studas en la ĉiujara normala universitato. Mi ne scias kaj mi pensas ĉiuj esperantistoj kiuj volas testi la semiano devas prelegi, tiel mi sendis mia demo. Signor Trezoro. Sed in la pasinta du tagoj mi trovis ĉiuj preleguloj parolis tre bone kaj mi ne volas prolegi. Sed hieraŭ vespere sinjoro Wang diris al mi li volas aŭdi mi parolas Esperante kaj mi babilis Esperante. Sed mi poste mi pensas. Se mi ne komencus, mi neniam povas paroli Esperante. Do hodiaŭ mi estas ĉi tie. Kaj mi kaj Esperanto estas mia demo. Ĝi estas tre facila. Kaj nun mi komencas mia prelego. La legundo pri mi kaj Esperanto okazis en mia universitato, Zhongzhuang Universitato. Legundi Esperanto estas mia deveno. Tiam mia kunstudentino en sama loĝejo lernis Esperanto sub la instruado de sinjoro Semio. Ŝi ofte diris al mi, Esperanto estas tre facila kaj agadata por ĉiuj nacioj. Aŭskultinte tion, mi decidis lerni ĝin. Poste mi konis mia instruisto Semio, kaj ni nun havis unua leciono en ĉiuj semajno. Ĝi estas la fondo de mia leciono. Kaj lavide ni povas kaptis multaj gramatikoj kaj povas uzi ilin. Poste Semio konigis min la japana esperantisto Agawa al mi, ke mi estas unua vere perceptis kaj kredis la utilecon de Esperanto. Ŝi estas Agawa kaj lia edzino. Kaj dum la korespondado kun Agawa mi certe sentis la amikecon de esperantistoj, almenaŭ Agawa. Li estas tre amikeca kaj atendeme kolektis mian eraron en ĉiuj leveloj. Mi povas diri, ke li estas mia dua instruisto. Kaj li ofte sendis al mi fotojn de li. Ĝi estas lia familiano kaj ĝi estas li estas lia nepo kaj lia nepino. Ili estas loĝis en Libio. Kaj poste mi starigis la ŝanĝunga Esperanto lunara organizo sejo, kaj mi ofte organizis kelkaj aktivadoj. Ĝi estas la cent kvindek tria Zamenhof-festo. Multaj esperantistoj ĉeestis la festo. Kaj mi pensas la plej volala aktivadoj estas la tradukado en ĉiuj merkedo. Mi konsidis por diskuti la esperantigindaj artikoloj.
kaj ĉiuinde nia ĉiniga esperantistoj ĉiniga artikoloj aperis en informilo de Toelo. Ĝi estas nia traduka grupo. Kaj poste mi eniras mia kvarjara studo. Kaj mi ne havas multaj da tempo por lerni Esperanto, ĉar mi devas plenigi por mia enira ekzameno de esplora studento. Sed tempe aŭ tempo mi ĉesis la agadoj. Kaj poste mi okupiĝis pri la konstruado de la Esperanto muzeo en mia universitato. Ĝi estas la libroj de Esperanta muzeo. Sed la preparado de la muzeo estas malfacila. Iuj personoj konstruis kaj baris konstruado de la muzeo en nia universitato. Tamen pere de nia klopodo, precipe de nia instruisto Semio, la muzeo finfine staras publike. Tiam mi okupiĝis pri la ordigo de la kolektaĵo kaj aranĝas konstantan ekspozicio en la muzeo. Ni ĉiuj laboris sen ledo. Poste mi estas la transporto de la kolektaĵo. Ni knaboj ankaŭ povas fari tiun. Ĝi estas levigo de la ekspozicio tablo. Kaj poste mi diplomiĝis kaj antaŭ mi foriris de la Zhejiang Universitato, Semio konigis al mi esperantistojn en Zhejiang provinco. Antaŭ ili estas amika kaj kaj favoraj. Ĉifoje sinjoro Elbesemo subtenas min por la semiano. Mi alkole tre dankas vin. Poste mi iras en la Zhejiang Normala Universitato. Mi ne trovas instruisto kaj studento en la universitato, sed mi daŭrigas mian studadon de Esperanto. Kaj oktobre en la pasinta jaro mi revenis al mia studenta universitato, Zhejiang Universitato, por la deka ĉina kongreso de Esperanto, kiel volontulo kun diplomiĝintaj studentoj. Ĝi estas la volontulo de la kongreso. Ĝi estas mi kaj mia amiko. En la kongreso ni renkontis la multajn esperantistojn en la diversaj lokoj en Ĉinio kaj aliaj landoj. Inter ili troviĝas instruistoj, komercistoj, homaranoj kaj tiel plu. Sed ili estas amikaj kaj elegantaj, kvankam mi parolas Esperante ne bone. Tamen tio estas mia unua fojo kontakti kun esperantistoj. Mi prefere tempumi kun tiuj esperantistoj, ke mi plu amas Esperanto. Kaj tiu estas mia sperto pri Esperanto. Sed mi volas paroli aliaj. Ĉar en la pasinta du tagoj mi pensas multe pri Esperanto, precipe la demando de sinjoro Zhu Xueli demandis antaŭ hieraŭ kial la tuta mondo ne akceptas Esperanto. Mi pensas multe kaj mi ofte pensas kial Esperanto kiel bone, sed ne povas progresi kiel angla lingvo. Dio challenges me pro la progreso de Esperanto. Ĉi tie mi volas plani Esperanto per la naturala sendeno. Kiel la esperantistino mi certe volas aŭdi ĝin, sed por la bona progreso de nia lingvo ni ĉiuj devas fronti la
from the dialecto de Esperanto. Tiel mi povas trovi la daŭran vojon kun ĝi. Mi ankoraŭ estas studentino, kvankam mia ideo ne estas ekzakta aŭ prava. Mi volas paroli pri tio, ĉar mi certe esperas, ke Esperanto povas progresi pli bone. Mi volas iom prezenti la ideon pri la Esperanto mem. Esence, la lingvo estas la instrumento por interŝanĝo. Sed la lingvo ne estas nur interŝanĝa instrumento. Ankaŭ ĝi reprezentas la kulturo kaj spirito de la popolo, kiuj parolis ĝin. Tial la dua lingvo posedas ilia originala kaj unika enhavo. Kaj kiam interŝanĝiĝas unu aŭ alia en ilia lingvo, samtempe ili disvastigas ilia kulturo kaj spirito. Tiu estas la kaŭzo, ke kiel ekzistas multaj diferencaj dialektoj. Ĝi ne nur estas la interŝanĝa instrumento en la malgranda sfero, ankaŭ ĝi estas la loka trajno. Do, kio estas Esperanto? La esenca diferenco kun natura lingvo estas, ĝi ne havas sian ŝtaton, nacion kaj originalan kulturon. Tiel, Esperanto ne estas subteninda de multaj legistaroj kaj legadoj, sed tiu estas sia esenco. Oni ne povas ŝanĝi ĝin, ĉu ne? Tiel, kiu vojo Esperanto devas elekti? Mi opinias, ke ni devas propagandi Esperanto pli vaste, kielaŭ ankaŭ sinjoro Ĉealismo diris, ke nuntempe estas la epoko de interreto. Kaj mi pensas, ni povas uzi ledo kaj diversaj novaj kanaloj. Ekzemple QQ ni babilu. Kaj hieraŭ sinjorino Aldo diris, ni jam uzi tiuj por la interŝanĝo. Kaj mi pensas, mi povas ankaŭ uzi ili por propagando. Kaj samtempe ni devas perfekti instruadajn rimedojn en la interreto. Kiam ni propagandas Esperanto, ni provizis aŭ ili tiuj lernado kaj la korespondado informo de la diversaj Esperanto organizo. Esperanto estas uzeda. Tiel poste ili lernis ĝin, ni povas uzi ĝin kaj eniri en nia Esperanta organizo. Sed oni povas demandi, kial ili volas lerni? Jes, ĝi estas la plej serioza demando. Ĉar ĝia apliko estas malvasta. Ordinaraj personoj ne volas lerni ĝin, sed kiel oni povas vastigi lia apliko. Kaj mi pensas, ke nur pli kaj pli multaj personoj povas provi esperante ĝia apliko povas vastaiĝi. Ĉu ne? Tiel mi opinias, ke nun propagandado kaj la rimedo lernis estas la plej gravaj. Oni povas diri, ke en la epoko de interreto, Esperanto akiras la plej antaŭe la havebla bonan ŝancon. Fine mi opinias, dum la propagando kaj la instruado, ni devas ĉiam instruas la spiriton de la Esperanto, egaleco. Ĝi estas la vera kulturo de Esperanto,
kaj ĝi estas la kaŭzo por ke ni iros kune. Ŝadi la lingvo por la plej mudaj estas ŝadi ĝia kulturo, sprito kaj popolanoj kiuj parolas ĝin. Ni esperantistoj estas tiel amigaj. Mi kredas ke via sprito povas aŭdiri pli mudaj novaj esperantistoj aliĝi nian familion. Tengo. Gratulo pro la impresa en California parolando Zhu Xueli. Si facte ancora esta studentino. Mi prejoas anco, mi credas che ciui joas anco sia instruisto, se mio joias che fieras pro sia prelenco.